Minu nimi on Grete Kotkas, töötan Swedbankis karjäärikeskuse juhina. Ma arvan, ettevõttele annavad inimesed, kes on välismaal õppinud ka väga-väga palju juurde. Üks on see, et välismaal õppimine kindlasti avardab silmaringi. Kahtlemata, kui sa oled kusagil välismaal õppinud, siis sinu teadmised nii sellest erialast, kui ka selline analüüsioskus ja kriitilise mõtlemise oskus on kindlasti väga suure panuse juurde saanud. Teine asi, mis välisülikoolidest kindlasti suure boonus annab, on see, et Eesti on väike riik ja meil on vähe ülikoole, mis tähendab ka seda, et meil on vähe ressurssi ja vähe selliseid spetsialiseerumisi. Ja välisülikoolides on seda võimalust rohkem ja see annab väga suure väärtuse. Kui inimene on õppinud välisülikoolis, näiteks Erasmusega, siis kindlasti, kui selline inimene meile kandideerib ja tema CV-s on see kirjas, siis tekitab see kindlasti huvi, et mida ta sellest kogemusest õppis, mitte ainult eriala mõttes, aga ka inimesena. Et kindlasti Erasmusega välismaal käies jah, omandad teadmisi sellest erialast, mille raames sa siis õppesse lähed, aga väga palju on ka seda suhtlust, rahvusvahelist suhtlust, kultuuride vaheliste erinevuste tundmaõppimist ja just sellest arusaamist, et kas see, mida mina õpin ja see, kuhu ma oma eluteel liikumas olen, kas see sobib mulle?